batik, batuk, botak. Botak, batik, batuk. Oke, maju, sini maju. Oke, bertahan. Maju sini, maju sini. Oke, bertahan 3 orang. Konsentrasi. Batik, batuk, botak. Botak, botak, batik. Batuk, batik, botak. Batik, batik. Oke. Saya. Oke, tepuk tangan buat Najla. Oke. Oke, silakan duduk lagi, guys. Oke, silakan duduk lagi semuanya. Sebelah sana juga. Sebelah sana. Itu sebelah sana. Botak, batik, batuk. Botak, batik, batuk. Botak, botak, batik. Batik, batik, botak. Arona. Batik, batik, botak. Botak, botak, batik. Batik, batik, botak. Botak, batuk. Batuk. Batuk, batik. Botak. Em. Batuk. Batuk. Yang menang siapa? Oke. Tepuk tangan buat Alenka. Iya. Sama Azka ya, sama Azka. Oke. Ada yang bisa memberikan pesannya nggak? Kita harus seperti apa? Ya. Konsentrasi. Selain konsentrasi apa? Fokus. Terus apa lagi? Apalagi dari ice breaking kali ini? Hah? Jangan terkecoh, betul. Banyak-banyak tipuan ya, benar. Terus apa lagi? Harus apa? Jujur. Jujur. Tadi kan yang salah langsung keluar gitu ya. Terus apa lagi? Terus apa lagi? Jangan pantang menyerah ya. Ya, berarti itu banyak sekali poin-poin positif ya. Oke. Terima kasih ya untuk semuanya.